السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Añár báiyain ól, fordanocin maa boinain ól, ze maincé bicí bicí suwab kamaibálla buli saá, ar ze maincé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fúañre hóc goille zedún suwab fa, hédun suwab loibálla buli saá, hé maincór hañsé ekkán mesej diya zadde báiyain. Añára to ummot Muhammad sallallahu alaihi wasallam, añára beggúne Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore muhabbot gorí, Allaye muhabbot goríbolla hoiyé, Allaye Rosul sallallahu alaihi wasallamor ittiba goríbolla hoiyé, Allar nobiye zedún ham ókkol goittó hoiyé, beggúnor maze Allar nobir hotá mutabek solibálla hoiyé. Ó báiyain, añí onoráre Romzanor maze ekkán Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé de hotá onorálla pec gorír. Híyan óilde ki, híyan hoilé umratun fi Ramadan. Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotolla buliyaré ze honó ekkán bálai tarálla buli óibo, bálai híyan nizor hayator maze dahái diyaré giyé. Manúic ókkole Allar nobir fúañre hóc goríbolla buli beggúne arzu goré, beggúne tamanna goré, lakin añára Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore ehón lot gottó faiyum. Tóile lot no faiyum de tolla buliyaré, Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañre ehón hóc gorí no faiyum de tolla buliyaré, añárare Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañre hóc goille zedún suwab fa, hédun suwab faibo de héndilla ekkán ham goríbolla buliyaré Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotore hoi giyé. Híyan óilde báiyain umratun fi Ramadan. Umratun fi Ramadan. Allaye beggúnore toufik douk, ikhwani, Romzanor maze uggwá umra goríbolla. Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé de, umratun fi Ramadan ka hajjatun ma'i. Añí Muhammador fúañre hóc goille zedún suwab fa, hédun suwab de asé Romzanor maze honikka uggwá umra goille faibo. Yíanor maze ekkán kissá asé, báiyain, e kisságan sóhi kissá, Rosul sallallahu alaihi wasallamottún sabit óiye de. Abdullah bin Abbas radiyallahu anhumaye riwayat goijjé, Muslim Shorifor maze asé, ze tará fori zano hé tará onorá tuwaile faiba biiznillahi tabaraka wa taala. Ikhwani wa ahbabi al kiram, Rosul sallallahu alaihi wasallam uggwá Modinar maiyafua, beggún hóc goittó zargói manúic ókkol, maiyafua ibá de asé hóc goittó no zar. Modinar maze tái zargói Ansari maiyafua, zibáre Ummu Sinan buli hoó. E maiyafua ibáre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, ó maiyafua, tuñí kiyólla añárar fúañre umra goittó no zor? Tóile maiyafua ibáye hoódde, ya Rosulallah, añáttu hoóde duwá uñth asé, uggwá uñth loiyaré fuainde, fuainde adde fuaindor bafe de asé, hóc goittó zar. Ar uggwá asé de ibáre añáráttu faní hába foré. Te añára hétolla zai no farí de, ya Rosulallah. Hén zettómma hoiyé Rosul sallallahu alaihi wasallame, maiyafuaye ekkán bála ham gorér. Te ibár ekkán de asé Rosul sallallahu alaihi wasallame dil itminan dibolla buliyaré en ekkán hotá boyan goijjé, ziyán de asé fura ummotolla buliyaré itminan boksh ham boni giyé goi, itminan dide héndilla ekkán de asé amol boni giyé goi. Allah tabaraka wa taala añára onorá beggúnore goríbolla toufik douk. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, قال فعمرة في رمضان تقضي حجة أو حجة معي. Ibá Muslim Shorifor hadis. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, Romzanor maze, Romzan aile uggwá hoóde tuñí ki goijjó? Umra goijjó. Romzanor maze uggwá umra goille, umra híbar zoriya añí Muhammad sallallahu alaihi wasallamor fúañre hóc goille zedún suwab fa, hédun faiba biiznillahi tabaraka wa taala. Ó báiyain, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame nizor ummot kiyamot foijjonto zedún aibo, hín beggúne Allar nobir fúañre hóc goille zedún suwab fa, hé suwab hín faibolla buliyaré Romzanor maze umra goríbolla buliyaré nizor ummotore torgib diyé. Ó báiyain, añára ki sai táikki de? Añára beggúne zaiyaré Romzanor maze ki gorí? Umra gorí. Añára beggúne zaiyaré Romzanor maze umra gorí gorí Allar hañsé hañdi hañdi nizor gunáre de asé añára ki gorí? Allattún maf gorai. Ikhwani, yíanor maze ekkán mosala boyan gorá foribo hámaha. Yían mosala óilde ki hoilé, zodi honó uggwá maincé umra goijjé de óile Romzanor maze, híbar uore hóc foroz táikke de óile, e honó forozi hóc híba honó adó zaibo goi né? Ulamaye keram ókkol zedún muhaddisin ókkol asé musolmanor, ín beggúne hoódde ki, Allar nobir fúañre hóc goille zedún suwab asé, suwab ín faibo, lekin forozi hóc zibá asé, híba ibár torfottún umrar zoriya ada ói no zaibo goi. Tóile ki gorá foribo? Ze maincór uore hóc foroz asé, hítarattú ózode hóc gorá foribo, forozi hóc zibá asé, híba Allaye zaré toufik diye, zattún de asé foroz óiye, íbaye hámaha, hámaha ki gorá foribo, hóc goriyaré ada gorá foribo. Umra ibár zoriya athíkka hóc ada ói zaibo goi, hén buzíba saiyó báiyain, híyan golot hotá. Lekin umra gorónor zoriya Romzanor maze Allar nobir fúañre hóc goille zedún suwab fa, suwab hín faibo biiznillahi tabaraka wa taala. Wallahu a'lam. Allaye añáre onorá beggúnore Romzanor maze umra goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.